Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Можга карысь 9 номеро школаысь пиналъёс кык сменаен табере уз ни дышетске. Туннэ татын 825 интылы выль юрт усьтӥзы. Нош Балезино каргуртын выльэн юрт усьтӥськиз. Кузёосыз кун но нимаз ужбергатӥсь. Вань-а азьланез таӵе амалъя ужан кусыпъёслэн? Аспӧртэм урок. Полицейскойёс эмчиосты йырбыттӥсьёслэсь утиськыны, нош эмчиос полицейскойёсты эмъюрттэт сётыны дышетӥзы. Кизнер ёросын ортчоно ужрадъёс пӧлысь витез Удмуртилэн событиосын герӟаськем туризмъя тырпусаз пыремын. Одӥгез соос пӧлысь — Мултан ярмарка. Та но мукет иворъёс рос-прос. Туннэ Можга карысь 9 номеро школа 825 интылы выль юртсэс ёдано усьтӥз. Дышетсконни туж вакчи дыр куспын ар ӵоже пуктэмын вал. Табере татысь пиналъёс одӥг смена куспын тодон-валан басьтыны быгатозы. Татьяна Трофимова азьланьтоз. Укмысэтӥ школалэн вуж юртэзлы 55 ар ни. Дышетсконни 325 интылы чакламын. Ас вакытаз со тырмыт вал. Туннэ югдур воштӥськиз. Дубитель микрорайон будэмен вордскисьёслэн лыдзы но йылӥз. Туннэ татчы сюрслэсь ятыр пиналъёс ветло. Школа ӟоскытэн дышетсконэз кык сменаен радъяно луиз. Со сяна, инты тырмымтэен урокъёс мукет юртын но нуиськизы. Класслы шуыса бушатӥзы библиотеказэс но мукет интыосты. Укмысэтӥ школа выль юртсэ 20 ар пала возьмаз. Лэсьтӥськисьёс выль юртэз лэсьтон борды кылем арын басьтӥськизы. Выль ар азьын 825 интылы школа дась вал ни. Школаез дышетсконниосын выль интыос кылдытонъя федерал программа чотын лэсьтӥзы. Инвестор сое ас коньдонэныз пуктӥз. Туэ сӥзьыл ини юртэз муниципалитет ас ваньбуретаз басьтӥз. Ужъёс 420 миллион манет тыр быдэстэмын. Школаын тужгес дуноез физикая класс. Туала технологиос 4,5 миллион манет тыр усизы. Тямыс кузя сразу быгатозы ужаны. Тани одӥгез татчы включить тӥськиз, шуом, татчы. Тоос тани ньыль штука татчыесь выпрямительёс, а тани таосыз системаос тоже мыно. Татчы можно просто проводочки подключить. И тани тазьы тани отдельно ужаны. Вот. Татчы ик может подключиться интернет. Анай но луко, дышетӥсь но луко, мыным туж шумпотӥсько таӵе бадӟым школалы. Кабинетамы милям выль оборудование поступать каре, выль таблицаос, выль микроскопъёс, и цифровой но, и световой но микроскопъёс. Туннэ школае ялан оборудование ваёно. Таиз ар пумозь со вань кабинетъёсы вуттэмын луоз. Типовой проект этой школы на 825 мест. Он разработан в Удмуртской Республике и внесён в Федеральный реестр типовых проектов. Имеет высокую оценку Федерального министерства образования ввиду своего самого лучшего соотношения качества, доступности, комфорта для учеников и стоимости одного места. Школалэн выль юртаз ньылетӥысен 11-тӥ классын дышетскисьёс потӥзы. Дышетсконнилэн администрациез но анай-атайёс вужаз юртэ покчи классъёсты кельтыны огкылэ вуизы. Вуоно арын татын но выльдон ужъёс ортчытоно оско. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Балезино каргуртын выль эмъюрт усьтӥськиз. Кузёосыз нырысьсэ Удмуртиын кун но нимаз ужбергатӥсь. Но калык понна выль ужан амал воштӥськонъёс уз вайы. Эмъюрттэт огшоры поликлиникаын сямен полисъя дунтэк сётӥське. Югыт но чылкыт, со бордын гинэ пӧртэмлыкез выль ужъюртлэн. Поликлиникаез 5000 улосчиос дунъязы ни. Эмъюрттэтлы котькудӥз вазиськыны быгатэ, со понна полисэз сьӧры басьтоно но заявление гожтоно. Ужало 18 ӧнерчиос, азьланяз Ижкарысь но эмчиосты нуллыны чакланъёс вань. Графикмы умой. Вань дежурный педиатр ӝытазе кыле на, ми 2 часозь ужаськом с 7:30, а сэре мынӥськом по домам. Ну, со функциональная обязанность милям участкового педиатра. Кызьы со вал районной больницаын, таӵе ик, сыӵе ик функциямы милям татын. Лабораториямы вань, с 6:30 часысен до 9:30, всё татын сдать каро. Выль эмъюрт усьтон сярысь дэмланъёс тулыс чузъяськизы. Александр Бречалов Балезиноысь калыкен пумиськон дыръя. ФАПъёсты пытсамен 8000 пала улосчиос эмъюрттэт басьтыны шугъяськизы. Арлыдоос кӧня ке иськемъем сюресэз пыдын ортчыны уг быгато, вылаз ик чугун сюресэз выжоно луэ. Нош автобусъёс уг ветло. Чаклам уж быдэсмиз, но калык сое вылӥ дунъяз. Соин кун но ужбергатӥсьёсын ужан амал азьланяз мукет ёросъёсын но кутӥськыны быгатоз. В целом на бюджеты республики такой формат, он правильный. Мы не тратим, у нас нет капитальных затрат на строительство или ремонт. Предприниматель заинтересован в качестве обслуживания, безусловно, потому что это, извините, не только клиенты на ОМС, иногда и какие-то есть платные клиенты, поэтому здесь я вижу перспективу, но... Выль эмъюрт Балезиноысь огзэ гинэ сюлэм шугъяськонэз сэрттэ, уж трос на. Юон ву сётӥсь сӧзнэтэз радъяно, дасо пала сюресъёсты лэсьтоно но тупатоно, уж бергатӥсьёслы азинскыны юрттоно но мукет. Александр Бречалов пусъемъя, кык ар ортчыса Балезино ёрос экономиказэ но инфраструктуразэ рос-прос ӝутыны быгатоз, сюлэм шугъяськонъёсты но палэнысь юрттэттэк сэрттыны-пертчыны луонлыкъёсыз кылдоз. Александр Бекузин, Роман Вагинов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Балезиноын ик Александр Бречалов вераз, толэзь ӵоже элькун министръёсъя юан ворсамын луоз. Нимысьтыз пусъемын вал гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволы кивалтӥсез быръён ужпум. Бречалов ивортӥз, кандидатураос вань, но юанъёс но трос. Тӧро оскытӥз, толэзь ӵоже министр юнматэмын луоз. Ватсалом на, туннэ нуналлы куинь министерствоослэн кивалтӥсьёссы ӧвӧл на. Со инкуазь узырлыкъя, промышленностья но вузкаронъя, гурт возёсъя но сиён-юонъя. Та дырлы министр кылбордын ужзэ быдэсъясь ватсэттэк тямыс кивалтӥсьёс ужало. Пичи Пурга ёрослэн азьвыл тӧроез Светлана Колодкина 50 сюрс манет штраф тыроно луоз. Таӵе пуктэт кутӥз суд. Следствиослэн ужкагазъёсызъя Светлана Колодкина тямыс коркась 25 квартира улыны луымон шуыса верась кагазъёс вылэ киньыртэмзэ пуктӥз. Соин ӵош кивалтӥсь тодэ вал, та юртъёсын отоплениез ӧвӧл, со сяна муниципал контрактъя мукет куронъёс но быдэстымтэ, иворто следовательёс. Уголовной уж ӝутэмын вал Пичи Пурга ёросэ Александр Бречаловлэн вуылэмез бӧрсьы. Ӵапак соку уно шекъёс шараяськизы. Бӧрысь чузъяськизы лыдпусъёс но. 2013-тӥ, 2017-тӥ аръёсы федерал программая лэсьтэм юртъёс санитар куронъёслы уг тупало. Шекъёсты палэнтыны гудырикошконозь дыр сётэмын вал. Соосты палэнтӥзы. Но коньывуонлэн пума Светлана Колодкина ужысьтыз ас мылкыд каремезъя кошкиз. Туннэысен Удмуртская ульчаысь пуштэм бере куашкам юртын улӥсьёс квартираосазы берытскыны кутскизы. Вераськон мынэ куинь подъезд сярысь гинэ, отын 300-лэсь ятыр адями улэ. Кар администрациын кивалтӥсьлэн воштӥсез Ильдар Бикбулатов пусйиз: квартираосы берытскон графикъя мынэ. Котькуд улонние квартира кузёен ӵош нимысьтыз кылдытэм комиссия но пыра. Ваньзэ чаклам-эскерем бере акт гожто. Вераны кулэ, вань ни квартиразы берытскыны пумит луись адямиос но. Одӥгъёсыз кышкало, мукетъёсыз газ пуштэм сэрен улонниосазы кылдэм изъянэз шараязы. Котькуд учыр нимысьтыз эскериськоз, валэктӥзы кивалтӥсьёс. Туннэ юртэ дыкужым сётэмын ни, лэземын ву но чагыр эстӥськон. Удмуртская ульчаысь пуштэм корка бервылъёсты утялтонын но шуге-леке сюремъёслы юрттэт сётонын элькунысь спасательёслэн ужамзы вылӥ пусъемын. Туннэ со сярысь верамын вал МЧС-ын тыршисьёслэн ӧнер нуналзылы сӥзем кенешонын. Удмуртской 261 коркан, отын тоже ми 30 час куспын вань ужъёсыз быдтӥм. И министр ветлэм бераз шуиз, таӵе ӝог ужасьёсыз адӟем ӧй вал ни. Соин ик милям туж бадӟым тау верам потэ вань пожарныйёслы, спасательёслы, кудъёсыз потало каждый нунал ДТП, каждый нунал тылпу кысыны. Туэ шаерамы шуэрес учыръёсын 1200 адямилы юрттэт сётэмын. Пусйыны кулэ, профилактикая ужъёс нуэмен шудтэм учыръёс но тылпу потылонъёс ӧжытгес луизы. Таӵе учыръёсын вӧсь луэмъёс но ӧжытгес пусъемын туэ. Полицейскойёс эмчиосты йыр быдтӥсьёслэсь утиськыны, нош эмчиос полицейскойёсты эмъюрттэт сётыны дышетӥзы. Ижкарын ӝог эмъюрттэт сётонъя службаын тыршисьёслэн но ППС-ысь ӧнерчиосын огъя дышетсконъёссы нырысьсэ ортчизы. Кыӵе йылпумъянъёсы вуизы, вералоз Юргис Алексеев. Полицейскойёс шукрес учыр луэм интые ӵемысь ӝог эмъюрттэт сётонъя службалэсь вазьгес вуо. Сыӵе дыръя шуге-леке шедем адямиослэн улонзы катрадлыкез утисьёс киын шуыны луоз. Быгатозы-а соос эмчиос вуытозь сӧсырмемъёслы юрттэт сётыны, тодон-валанзылэсь, быгатонлыкъёссылэсь потэ. Тылын сутскемъёслы, пӧсь вуаськемъёслы, кынмыны шедемъёслы, ыбыса сӧсырмемъёслы — ваньмызлы нимысьтыз юрттэт кулэ. Йырсазьзэ ыштэм муртэз улӟытыны 5 минут сяна дыр ӧвӧл, соин ик полицейскойёс ваньзэ дырыз дыръя но кулэезъя лэсьтыны кулэ. Врачъёслы но полицейскойёслэсь вань марлы дышетскыны. Берло дыре ӝог эмъюрттэт сётонъя службаысь ӧнерчиос вылэ омырскон учыръёс луылыны кутскизы. Эмчиос угось котькыӵе адямиос доры вуылоно луэ. ОРТН но, допустим, всякое, ну, вирусы но могут Ну, кышкатыны но могут и, кызьы шуыны, шуккыны но могут. Соин ик таӵе учебка, ну, кулэ луысал. Одӥг час куспын трослы уд дышеты, но эмчиос куд-ог куронъёсты тодӥзы, соосты лыдэ басьтӥзы ке, валантэм учыръёсты палэнтыны луоз, лыдъяло полицейскойёс. Больше кызьы ассэ защититься, кызьы пыдъёсты, кызьы киосты комбинировать, быгатыны комбинировать, как бы, астэ. Вот, больше направлений. И меры безопасности, со учкыны, то есть кыдёкегес учкыны от предметов опасных. Выль ар праздникъёс азьын таӵе дышетсконъёслэн кулэлыксы эшшо но будэ. Угось калык шутэтскон дыръя полицейскойёс но, озьы ик ӝог эмъюрттэт сётонъя службаысь ӧнерчиос но ужано луозы. Но татын ик малпан чузъяськиз: учениосын басьтэм тодон-валанъёссэс ужын эскерыны медаз кылды вылэм. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арын электричкаосын мынон-ветлон понна дун уз буды. Со сярысь ивортӥз лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но энергетикая министрлэсь ужзэ быдэсъясь Иван Ястреб. Тарифъёс ӝутэмын ӧвӧл кун кивалтэтлэн тӧроезлэн Дмитрий Медведевлэн косэмез бӧрсьы. Таӵе вамышлэн кык мугез валэкто элькун министерствоын. Нырысь ик нуналлы быдэ чугун сюрес транспортэн мынӥсь-ветлӥсьёсты юрттон но соин ӵош чугун сюрес вылын ужась компаниослэсь ужзэс азинтон вылысь. Выль аре выль малпанъёсын. Ижкарысь «Анай» клуб эшшо одӥг пумиськон ортчытоз на. «Анай» клубез радъясьёс анай-атайёслы вазисько: вуоно арлы ужан радлыкез кылдытон понна ӵошен малпаськоно, кыӵе дыре умойгес луысал пумиськонъёсты радъяны. Юанъёс вань ӧнерчиосъя но. Кыӵе удысысь соос кулэ луыны, соин ӵош малпаськоно мастер-классъёс пумысен но. «Анай» клубез радъясьёс ӵекто вуоно арлы выль пуштросо ужрадъёс. Кылсярысь, гурезь йылысь нискыланы, яке ветлыны боулинге, ветлыны театре, ӵош кинлэсь ке но вордӥськем нуналзэ пумитаны, кыӵе ке праздникез ӵош пумитаны. Соин ик сыӵе семейный клуб милям. «Анай» клубысьтымы ещё нимаз потоз на, но соос всё-таки ӵош ужалозы, вераны быгатӥсько. Лымы погъёслэн парадзы, экты улон понна, Мултан ярмарка — ваньмыз та Кизнер ёросын ортчоно ужрадъёс Удмуртилэн событиосын герӟам туризмъя дырпусаз пыртэмын. Лымы погъёсты пемыжын толшоре учкыны луоз ни, нош Мултанысь ярмарка гудырикошконэ ортчоз. Дырпусэз кылдытӥсьёс озьы юромо чаклазы: котькудӥз толэзь шаерамы улӥсьёс но, вуэм куноос но тунсыко ужрадъёсы пыриськыны мед быгатозы. Кизнерын котькуд ужрадъя азьвыл ик дасяськыны кутскизы. Короленкоын яке Вуж Мултан черкогуртын ярмарка туэ ортчиз. Валтӥсь шор ульчаын вузкарисьёс сылӥзы. Ужрад азьвыл туж кемалась ортчем аръёсы сямен ик туж паськыт ӧз ортчы ке но, татын мылкыдзы ӧз куашка. Асьме районын ик тани пересьёс верало вылэм ай азьло, самой умой черсон только Мултан ярмингайын пе басьтыны луэ вылэм шуыса. Первойзэ ортчиз бере, туж валаса ӧз вуттали, маргес басьтозы, маргес кулэ луоз. А ярмарка ортчем бере тросэз уже милям верасько озьы: ой, мон со каро али вуоно ярмаркалы, мон тае дасяо али вуоно ярмаркалы шуыса, тӥни сыӵе тӥни вераськон вань. Вуж Мултан туж узыр но бадӟым гурт вал шуыса историе кылиз. Татын трос вал вузкарисьёс но. Соос пӧлысь ик Василий Кузнецов. Солэн юртаз али Мултан ужлы сӥзем музей интыяськемын. Ӵапак Мултан ужен сэрен гуртын кӧня ке арлы чус луиз. Юнме шорысь янгыше уськытэм удмуртъёс асьсэос но, бӧрысь соослэн чыжы-выжыоссы но та учыр сярысь ӧз вераллялэ. Ангелина Пчелова Василий Кузнецовлэн выжыысьтыз луэ, нош Мултан уж сярысь со Михаил Петровлэсь романзэ лыдӟыса гинэ тодӥз. Куке Мултан уж потӥз, соку мынам анаелы, но бабушке, анай шуиськом ми вал сое, солы 9 арес гинэ вал. Но вот со ноку но ми будэмъя ноку но верасько но ӧй вал со Мултан уж сярысь. Короленкоын вашкала дауръёсы ортчылӥсь ужрадэз улӟытыны гуртысь батюшка ӵектӥз. Уго ярмарка бадӟым черк праздник нуналэ, коньывуонэ, ортчылӥз. Татын дырзэ гинэ воштӥзы. Табере сое гудырикошконлэн берпуметӥ кӧснуналаз радъяло. Гурт сиёнэн вузкарем сяна, табанен утялто, нош историен тунсыкъяськисьёслы одно Мултан уж сярысь но верало. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом котьку сямен ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.